budaya lampu merah di payung buahkan duang tandonya jalan abah simpang labo tangah urana mokan pas sabah tingke suok kida labo silang batu gupulo kasuok jalan kalimbukan kida tiaka paya baso luri jalan buki sita buah sinan tanago ayah jani yang kasuok ketanjong aro di batang tabi dapat mandian Bang dapine piau itu pulau malam kini dah kami tengah malam tabik larusua dapet batamu kadang-kadang rinduan hendak tertahankan di mandi dado kau tak sabar nama terturui ke rumahnya tapi ba'ala mengatokan udah de Allah banam kandungnya panenai data manggadua alamek denai kata sisi bansai mencampur kanan kayo kanduang ai oh ai lanya to jauh apa bedaan memang oh ngai depisai laika mungkin dilangsungan memang oh ngai Salam Balia ya dari Padang Sumatera Barat. Hoi dada tua ya kawan-kawan tolonglah danga jale-jale dari desa delai datang bapak panjang lagu nak nikmat oh ngai Ampe dada tua dengarkan mila sayang kakan duang dikatokan caliklah bulan ampe balik kota de awan dan mahalang katarang bumi dah sadionyo nema oh ngai nan kan duang katarang bumi sadionyo nema oh ngai budaya oh itu sabun mana simpang ampe kanduang dalam daerah Payakumbuh tanah pulau simpan tiga arah kekida batang tabi bukit setabua tanjung aro baranti kami disimpan sebab de hari ujarin naik de hujan sangat kalabe niati ke Payakumbuh de jonda badan de basah kironya hujan sampai patah daerah
kanila Depi desa itu perlu pacalapan kawan-kawan malam kini dengan Kamila Bamula rumah kadibuwe di balik tanah di tepi labuan rumah rancak potong alam lamo berantai ubin bakarami ketampe tinggal salamonyo kadiuni pagi jepatang tapi malang tiba denai kiranya tanah tak basure izin bangunan tak balayak piti abi rumah tak sudah darat tuangai kadiuni dilarang orang memang oh pacalapan kadiuni dilarang orang memang Raja Lamaye yang dia masih untuk kepisau dan ujang Ay dibawa ke tukang apa di toko atau lanasan di panggang jabaro api Bulia basi menjadi lunak beni toko cano gurinam tagala basi nak basaro pisau sudah ulu menanti selama ukia batang padi rancak bana untuk pamenan kama baburu lauda bao Dena akan duang dengan Kamila nyampang sasek kanong karantau pitoro denai tololakana kok jani haya di sinan usah disawak diminumi kok banyak buanan masa usah dibali karena makanan caragi kain tergantung usah dibagi disaruangi nyampang kanduang mungkin aja janji dan nena nindak marilah kanduang tangguanglah dosa salamunyo nema oh na ujang indah salamai lah dipakai nyo nema oh